الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Amma ba'du, tan-tarètan, muslimin, muslimat, shaimin, shaimat, qaimin, qaimat, jamaah sholat tarawih sè ke-12, sè bâdân kaulâ amolja'aghi, sè mandhâr moghâ sami-sami molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ sadhâjâ èpamolja sareng Allah, bâdân bân bâtènèpon èpamolja sareng Allah, sana' poto, sakalowarga, salabâlâ, satatangghâ, dâjâ lao', bârâ' tèmor, jhâu semma', sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Wa minha, bân è antarana tandhâ-tandhâ otabâèpon gejala-gejala sè paddhâng dhâri lemmana iman, samangkèn maso' ka sè nomer 11. Èngghi ka'dinto, an yaqulal insanu ma la yaf'alu. Orèng ghun aca'-oca' malolo, ghun acaca malolo, acaca, aca'-oca' pan-ponapan sè ta' èkalako. Nèka an yaqulal insan ma la yaf'alu. Mengenai ka'dinto kadhi napa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala Allahu Ta'ala, ngèrèng tèka atè, ngèrèng pèrengngaghi, "Ya ayyuhalladzina amanu." È rèng-orèng mukmin kakabbhi, "Lima taquluna ma la taf'alun? Lima taquluna ma la taf'alun?" Nèka lè campolè dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyampolè, Allah mempertanyakan dâ' dhân kaulâ panjhennengngan, "Lima taquluna ma la taf'alun?" Dâ' remma bâ'ân kabbhi ma' ghun aca'-oca' malolo, ma' ghun aca-caca malolo, ma la taf'alun, pa-apa sè bâ'ân kabbhi ta' ngalakonè. Jawab dhibi' è dhâlem atè masing-masing dhân kaulâ panjhennengngan. Dâ' remma napa nyamana respon, tangghâpna Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy rèng-orèng sè enga' ghânèka, nèka èterrosanna. "Kabura maqtan indallah." Allah cè' bâji'ân sara, cè' bâji'ân ongghu, cè' ceremmeddhâ ongghu. Nga' napa? "An taqulu ma la taf'alun." Mon bâ'ân kabbhi lebur acaca malolo, caca-caca sè ta' kalako. Mon bahasa Brendhu'na, caca ta' èkello' apoy. Dâ' parlona maksoddhâ. Ta' ngello'. Ta' èkello' bân ta' ngello'. Wala syakka, bân ta' parlo èkaragu polè, adâ' gu-ragu polè. Napa? Anna hadza, jhâ' saongghuna kabiyasa'an ghun acaca malolo, tapè ta' ngalakowaghi napa sè èkacaca, ka'dinto enjâ'ân nau'un nifaq, aropa'aghi sèttong macem dhâri kamonafèkan. Nau'un nifaq. Dhâddhi, ca'èpon kètab, "Wa man khalafa qauluhu amalahu," bân sèra-sèra sè cacana abhidhâni lalakonna, sara madzmuman indallah, na'udzubillah, maka orèng ka'dinto bhâkal èna è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sabâb Allah cè' cermeddhâ, sabâb Allah cè' bâji'en. Makruhan indal khalqi, bân bhâkal dhâddhiyâ orèng sè ta' èkasoka'. Indal khalqi, è nga'-tengnga'anna rèng-orèng padâ manossana. Mon la Allah cermet, maka sè laèn noro' cermet. Malaèkat noro', makhluk-makhluk Allah sè laèn noro'. Naudzubillah. Nèka mon neng è dhunnya. Mon neng è dhunnya, abâ' dân kaulâ panjhennengngan ka'dinto ghi' bisa rep-ngerrep. Tapè, naudzubillah, bilâ la abâ' dân kaulâ panjhennengngan ampon la dâpa' ka naraka, naudzubillah, ter èjhâuwaghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma, wa ahlun nar, bân sabâdâna rèng-orèng ahli naraka. Sayaktashifuna, bhâkal padâ'â paddhâng, nèka mon è naraka. Bhâkal padâ'â paddhâng, bhâkal padâ'â ngatalè. Napa? Haqiqatal ladzi ya'muru bil ma'rufi fid dunya wa la ya'tihi. Hakikat, kenyataan, kenyataan sè saongghuna. Dhâddhi tadâ' rep-errebbhân polè, tadâ' napa nyamana, tadâ' lèng-ngalèng polè. Kanyataan sè saongghuna dhâri orèng sè ghi' neng è dhunnya ghun cakang ro-nyoro alako bhâghus, wa la ya'tihi, bân abâ'na dhibi' ta' bisa alako bhâghus. Dhâddhi paddhâng dhâggi', naudzubillah, ter èjhâuwaghiyâ. Dhâddhi mon mangkèn ghi' bisa la errep-errep, tapè dhâggi' ampon la ta' bisa. Wa yanhahum 'anil munkar wa ya'tihi. Wa yanhahum 'anil munkar wa ya'tihi. Otabâ sabhâligghâ, pèlak alang-langlang rèng-orèng dhâri kalakowan sè mongkar otabâ sè jhubâ', wa ya'tihi, bân samentara abâ'na dhibi' diam-diam ta' ètemmo orèng cè' bhâjhengnga alako jhubâ' dhibi'. Naudzubillah. Mandhâr dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èjâgâ èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minha, bân è antarana sakonè' nèka, mon 13 nèka bâk lanjhâng. Wa minha, bân è antarana tandhâ-tandhâ otabâèpon gejala-gejala sè paddhâng dhâri lemmana iman. Pas sè nomer 12 nèka, èngghi ka'dinto as-surur wal ghibthah. As-surur nèka pèrak. Al-ghibthah nèka terro. Terro. Pèrak dâ' remma, terro dâ' remma. Terro bima yusibu ikhwanahul muslimin. Pèrak kalabân ponapa sè tèbâ ka tan-tarètan padâ rèng Islamma. Napa sè tèbâ? Min fashalin, dhâri kagagalan, misalla. Pèrak, ghi, pèrak. Mon orèng terro gagal katon. Au khasaratin, otabâna karaguwan. Au musibatin, otabâna napa? Kamusibaan. Au zawali nikmatin, otabâna èlanga kanè'matan dhâri sèttong orèng ghellâ'. Pèrak. Fayash'uru bis-surur. Maka pas orèng panèka sè ghering nèka, sè ghering imanna, sè ta' kowat imanna, lemma, pas aromasa pèrak. Ma' pèrak? Li'annan ni'mata qad zalat. Amarghâ kanè'matan ongghu-ongghu ampon èlang dhâri sè èkapèraghi ghânèka, dhâri orèng sè èkapèraghi. Wa li'anna syai'a, bân karna saongghuna sesuatu, alladzi kana yatamayyazu alaihi ghairuhu bihi, sè kalabân sesuatu ghellâ' orèng laèn abhidhâ attas abâ'na, qad zala anhu, ongghu-ongghu ampon la èlang dhâri orèng sè abhidhâ ghellâ'. Dhâddhi, bâdâ orèng andi' napa nyamana, lebbi maju misalla. Kan bhidhâ bi' abâ'na, abâ'na ta' ghellem ju-maju misalla. La, nèka orèng nèka, anu, sossa, sossa, sossa. Dhâddhi, mèlana pas terro dâ' nèka, pas. Terro dâ' remma sè bâ' bilâ èlang dâ' nèka. Bâ' bilâ èlang. ka pojhuran sè èkaandi' tarètanna. Padahal tan-tarètan padâ rèng Islam, padâ rèng Islamma. Jhâ' rèng bânnè soal Islam bân ta' Islam nèka, tapè soal tek-bâtek sè pajhât ècekka'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem abâ', tadâ' laèn kaangghuy ngojhi dhân kaulâ panjhennengngan, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Samoghâ dhân kaulâ panjhennengngan èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri lemah iman amarghâ panyakèt sè duwâ' ka'dinto, amarghâ virus sè duwâ' ka'dinto sè berbahaya. Mongghu dâ' odi' bân kaodi'ân dhân kaulâ, saè dhân kaulâ ghi' neng è dhunnya, langkong-langkong ghu'-lagghu' nalèka ampon la bâdâ è akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Bi barakati subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa bi barakati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bi barakati Allahumma shalli shalatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak wa bi barakatil Fatihah.